Nungtuku oset zülur aser sangru mejemer Ralph Waldo Emerson-i ashi, asenok tsüngda aliba ya asadangra, asenok sülen aser asenok jakdang aliba ya kanga dang tila lir. What lies behind us and what lies before us are tiny matters compared to what lies within us. Tesüiba indangji asenoki tatishitsü agitsü atema dang jembir, aser tarutsüji tanü asenoki kechi inyaker iba dakji dang tuluka keta lir. Saka tanü meimchir tsüngda tebilemtsü tulutibaji nisung rongnung mangatetep, tsükchitep, aser tenük meremtep aliba ajanga asen lokti ajak baksa aodaktsüba ya kanga dang tejashitsüka lir. Tanü alima majungba ya, tesüiba nungi tatishitsü tajung makitetba aser tarutsü putu atema mebilemtsüba yong lir. Anungji, kati ka den mapang ajak nung azüzükteba, temeim nung süngra aputepa alitsü asenoki teti merangdi.